من عذاب صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا نبي لك شفاعة خير الأنام أنت تشفع لنا يا حبيبنا اشفع لنا لك شفاعة يا رسول الله يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أدم الصلاة على الحبيب فصلاته نور وطيب أنفاس جنات مفاتح رحمة نغم حبيب الله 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 صلى والملائكة الكرام على الحبيب واختتمه بالصلاة على الحبيب اللهم صل وسلم وبارك عليه يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي عفة يا جيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك
الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج وبآيات القرآن عنا فانتئذ فينا أخا وآني يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج كم إمام بعده خلفوا منه سادة بالذعر فوق يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج أهل بيت المصطفى الطهوري هم أمان الأرض فالذاكرين يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج عطفة يا جيرة عالمي يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود والكرم ربي فارفعنا ببركاته واهدنا الحسنى بحرمته وأمتنا في طريقته ومعافاته من الفتن ومعافاته من الفتن يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج عطفة يا جيرة العالم يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود والكرم يا أيها النبي والكوكب
والكوكب الدري أنت إمام الحضرة سلطانها الغيبي أنت إمام الحضرة سلطانها الغيبي يا من يراني الله ولا أراه الله يا من يراني الله ولا أراه انظر بعين الرضا لحالي انظر بعين الرضا لحالي يا أيها النبي والكوكب دري يا أيها النبي والكوكب دري أنت إمام الحضرة سلطانها الغيبي أنت إمام الحضرة سلطانها الغيبي هو النور يهدي الحائرين ضياؤه وفي الحشر ظل المرسلين لواؤه تلقى من الغيب المجرد حكمة بها أمطرت في الخافقين سماؤه بها أمطرت
عليه صارت دموع العاشقين تسيل هذا رسول الله اللهم صل عليه هذا رسول الله هذا المصطفى هذا لرب العالمين خليل المدد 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 يا رسول الله المدد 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 يا حبيب الله سرينا المدد المدد يا رسول الله المدد المدد يا حبيب الله ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام المدد المدد يا رسول الله المدد يا حبيب الله المدد يا رسول الله المدد المدد يا حبيب الله نور المصطفى نور مصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان حبيبي محمد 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 خير المرسلين سرى نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان حبيبي محمد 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 خير المرسلين سيدنا النبي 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 شيخ عبد القادر الجيلاني حبيب النبي
أحمد راهي الجيلاني حبيب النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي الله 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 سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي شيخ عبد القادر الجيلاني حبيب النبي شيخ عبد القادر الجيلاني حبيب النبي أحمد يا حبيبي اللهم صل وسلم حبيبي حبيبي سلام حبيبي سلام عليك حبيبي سدينا أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله محل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه النور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروسا خفيقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك من رأى وجهك يسعى كريم الوجه
القشور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك الحسنات يا رفيع درجاتي كفر عني ذنوبا واغفر عني سيئاتي صلى الله على محمد مرحبا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم مرحبا يا ساد يا جمال آمين يا الله وقداعنا استجب لنا إجابة يا الله جاوب لي مصيبة موتنا حسن ختيمة صلى الله على محمد مرحبا يا رسول صلى الله الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا حبيب صلى الله الله عليه وسلم مرحبا يا ساد يا جمال وقداعنا إجابة استجب لنا يا الله هربنا بينو بركة بارك لنا يا الله ملك رزقنا berlimpah sallallahu على محمد مرحبا ya Rasulullah صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا حبيب صلى الله عليه وسلم مرحبا الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله يا رسول الله طلع
طلع السلام عليك يا يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك سيدنا
وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم وسلم وبارك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah, para jemaah salajengna urang sami-sami nyambut guru urang sadayana Syekh Ahmad Ruhi Al-Jilani, anjeuna asalna ti Libanon, cucu daripada Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Baghdad qaddasallahu sirrahul aziz. Urang sambut sadayana kalian berkah turunan darah daging Tuan Syekh, senareng berkah turunan darah daging Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing netes berkahna tepa ka urang sadayana nu hadir ningali anjeuna bertatap muka sareng anjeuna satu majelis sareng anjeuna. Urang nyuhunkeun ka Allah sing kacanda mulyana urang sadayana ku kamuliaan anjeuna, kaseret urang sadayana menuju surga Allah babarengan sareng anjeuna tepang sareng Kangjeng Nabi. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dimohon kepada guru kita, Syekh kita Maulana Al-Habib As-Sayyid Syekh Ahmad Ruhi Al-Jilani ditunggu di tempat di majlis sambil ngantos urang maoskeun tola'al badru sambutan kangge anjeunna. Tola'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina madan lillahi da'a. Tola'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina
المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع صلوا على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقيقين ماذا تريد؟ طيب أيوة امشي من هنا كل ورا. الحمد لله هذا اليوم وأمس أنا كنت موجود في هذه البلدة الطيبة في تياميس، وهذا المجلس وهذا البيت أعتبره بيتي ومجلسي، فكان لا بد مني إلا أن أتصل بأخي أبا حافظ أخبره أنا موجود هنا، رب صدفة خير من ألف ميعاد. هو لم يخبر، والحمد لله رب العالمين بفضل هذا المجلس المبارك أنا الآن موجود بينكم. أسأل المولى عز وجل أن يحفظ صاحب هذا المجلس ويرحم والده ويجعله ذخرا له في الدنيا وفي الآخرة، ويجعل ذريتك ذرية صالحة، ويرزقك العمر الطويل والرزق الوفير بشفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبركة سيدنا عبد القادر الجيلاني قدس الله سره. آمين يا رب العالمين. Beliau mengatakan alhamdulillah di hari ini saya berada di kota Ciamis, yang mana saya ketika berada di kota Ciamis saya teringat dengan rumah ini, majelis ini, tempat ini, yang mana rumah ini saya anggap rumah sendiri, majelis ini saya anggap majelis sendiri. Maka dari itu saya menghubungi kemarin kepada sahibul majlis Abu Hafi untuk hadir di majlis ini, dan alhamdulillah berkah daripada majlis ini saya bisa hadir di tengah-tengah kita bersama. Semoga Allah Subhanahu wa taala, dan ini perkara mengundang rahmat dan barakah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga guru kita tercinta untuk selalu membimbing kita dan menjadikan beliau sebagai turunan yang membanggakan orang tuanya, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menghujani rahmat dan berkahnya kepada orang tuanya sehingga derajatnya di alam kuburnya ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan beliau yang menjadi anaknya menjadi kebanggaan orang tuanya, selalu diberikan kesehatan, keafiatan, kekuatan untuk selalu membimbing kita semua. Amin ya Allah rabbal alamin. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد نبي الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله أن المولى عز وجل خلقنا وجعلنا مسلمين. واليوم في هذا الليلة، في هذه الليلة المباركة، في هذا المجلس المبارك الطيب، مجلس صلوات وبارك، صلوات على سيدنا محمد وبارك وعلى آله وصحبه وسلم. فهذا المجلس يا أخوان هو مجلس روتيني أسبوعي، وهذا المجلس هو مجلس من مجالس الذكر الذي أخبرنا عنه الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتابه ويتداولونه فيما بينهم إلا ونزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ما اجتمع. هذه ما ميم ألف في اللغة العربية هي ما للتأكيد، أي أبشروا وتيقنوا وتأكدوا أن اجتماعكم هنا في هذا المجلس المبارك هو اجتماع مبارك، هو اجتماع على طاعة المولى عز وجل. اجتمعتم لكي تقرأوا القرآن الكريم، يقرؤون كتابه ويتداولونه فيما بينهم، يقرؤون آيات القرآن الكريم، يفكرون في آيات المولى عز وجل، يفكرون بما جاء به الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، إلا ونزلت عليهم السكينة. أسكن الله الإيمان في قلوبكم، أسكن الله اليقين في قلوبكم، أسكن الله الإخلاص في قلوبكم، أسكن الله الرضا في قلوبكم،
وغشيتهم الرحمة، رحمة المولى عز وجل. ورحمة المولى عز وجل هي كبيرة ما شاء الله كان. رحمة المولى عز وجل هي العلم، رحمة المولى عز وجل هي محبة الناس، محبة الجماعة. هذه الجماعة التي تأتي في كل أسبوع أو في كل يوم أو في كل شهر إلى هذا المكان المبارك الطيب هي دليلة على محبة المولى عز وجل لصاحب هذا المجلس. رحمة، علم، نور، صلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، قراءة القرآن الكريم، الذكر، التضرع إلى المولى عز وجل. وحفتهم الملائكة. الملائكة أن يكونوا على يقين تجلس في بيننا، تذكر المولى عز وجل معنا، تصلي على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم معنا. وذكرهم الله في من عنده. الله يباهي بكم الملائكة. يا ملائكتي انظروا، هؤلاء عبادي اجتمعوا في هذا المجلس الطيب يرجون رضائي، يرجون مرضاة المولى عز وجل. وأخبرنا الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم أيضا عن في هذا المجال في الحديث القدسي عن المولى عز وجل. هناك ملائكة سياحون سيارون في السماء، حاجتهم هذه المجالس، مجالس الذكر، مجالس الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. عندما يجد هذا المجلس الطيب يقول لبعضهم هلموا إلى حاجتكم، أيوه تعالوا نجلس معهم نذكر الله معهم. وعندما ينتهي هذا المجلس تصعد الملائكة إلى السماء. بعدما أن تنتهي المجلس وذهب الناس إلى بيوتها تصعد الملائكة إلى السماء فيسألهم المولى عز وجل ماذا تركتم عبادي يفعلون؟ ماذا تركتم جماعة صلي وبارك يفعلون؟ ماذا تركتم جماعة أبا حافظ يفعلون؟ تركناهم يذكرونك ويسبحونك ويصلوا على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ويستغفرونك. فيسألهم المولى عز وجل وهو علام الغيوب وما حاجتهم بذلك؟ لماذا تركوا أهلهم وبيوتهم وناسهم؟ ومنهم من جاء من جاكرتا ومنهم من جاء من بانتن ومنهم من جاء من آخر الدنيا. لماذا؟ خوفا من نارك. خافوا من نارك يا الله. فيسألهم المولى عز وجل خافوا من ناري هل رأوها قط؟ رأوا ناري؟ فتجيب الملائكة كلا والله لم يروها. فيسألهم المولى عز وجل ماذا لو رأوها؟ فتجيب الملائكة كانوا أشد خوفا منها. فيسألهم الله عز وجل وما حاجتهم غير ذلك؟ خافوا من النار، ماذا يرجون غير ذلك؟ طمعا بجنتك، طمعوا بجنة، طمعوا برضاك، طمعوا بالرضوان. وهل رأوا جنتي قط؟ فتجيب الملائكة لا والله لم يروها. فيجيب المولى عز وجل ماذا لا رأوها؟ فتجيب الملائكة كانوا أشد طمعا بها. هنا البشرى، هنا الفرح، هنا السرور. فيقسم المولى عز وجل بعزته وجلاله بالذات الإلهية أشهدكم يا ملائكتي وعزتي وجلالي لأغفرن لهم ما تقدم من ذنبه وما تأخر. أشهدكم يا ملائكتي لأغفرن لهم ما تقدم من ذنبه وما تأخر. ببركة هذا المجلس، ببركة هذا الاجتماع. والمولى عز وجل أيضا في القرآن الكريم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اذكروا الله كما شئتم في القيام، في القعود، في النوم، على جنوبكم، في الجلوس، في التسطح. أول ما بدأ المولى عز وجل بالذكر حسن على ذكر الذين يذكرون الله قياما، لأن هناك كثير من الناس تنتقد كيف هذا أنتم تذكروا الله وتقفوا وتتمايلوا وترقصوا وتصعدوا وتنزلوا؟ هذا الآية الكريمة واضحة وصريحة لا تحتاج تفسير. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. يتفكر في خلق المولى عز وجل، نتفكر في خلق الله سبحانه وتعالى. نحاسب أنفسنا عندما نسمع حديث أو آية قرآنية، نحاسب أنفسنا، نعمل لما بعد الموت، نكثر من الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، لأن الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم يا أخوان فيها فضل كبير وأجر عظيم عند المولى عز وجل. أوله من له حاجة عند المولى ويريد أن يكون دعاءه مستجابا يبدأ دعاءه بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم وينهي دعاءه بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. شرط إجابة الدعاء أن تبدأ دعاءك بالصلاة على الرسول وتنهي دعاءك بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. وحبيبكم محمد الذي خلق الله الدنيا لأجله
ببركة هذا المجلس الطيب، ببركة هذا الاجتماع المبارك، أخبركم وقال لكم: أكثركم قربا مني يوم القيامة أكثركم علي صلاة في الدنيا. من يريد أن يكون بجوار الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى يوم القيامة فليكثر من الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وأيضا قال لنا: من صلى علي في كل يوم 10 مرات، كل يوم تصلي على الحبيب محمد 10 مرات وجبت له شفاعة يوم القيامة 10 مرات. ومن صلى علي في كل يوم 100 مرة ستسكري قضى الله له بها 100 حاجة، باليقين، بالاستقامة، بالإخلاص، بالمحبة. من صلى علي في كل يوم 100 مرة قضى الله له بها 100 حاجة، 30 في الدنيا و70 في الآخرة. فضل عظيم، أجر كبير الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. ومن صلى علي في كل يوم 1000 مرة. املأ وقتك بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم عندما تكون في العمل، في المدرسة، في الجامعة، في الوظيفة، في الحقل. بدل أن يذهب هذا الوقت هباء، املأ وقتك بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. من صلى علي في كل يوم 1000 مرة لم يخرج من الدنيا إلا وقد تبوأ مقعده في الجنة، أي لن يخرج من الدنيا إلا وقد بشره المولى عز وجل الجنة. هذا بشرى من المولى عز وجل، وهذه بشرى من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. تريد أن ترى مقعدك في الجنة؟ تريد أن تكون من أهل الجنة؟ تريد أن تحجز كرسيك في الجنة؟ أكثر من الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. شتى الصلوات على الرسول، ليس هناك حدود. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب والأبدان. أي نوع من أنواع الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم فهي جواز سفرك إلى الجنة، لما أخبرنا عنه الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أيضا أخبرنا وأمرنا أن نحبه، أمر أمته أن يحبوه، ليس طبعا أن يبجلوه أو يكرموه. سيدنا محمد عندما أخبرنا في الحديث: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من أمه وأبيه وولده وولده وماله والناس أجمعين، لم يأمرنا أن نحبه لأنه بحاجة إلى حبنا أو بحاجة إلى تعظيمنا أو بحاجة إلى تكريمنا. المولى عز وجل كرمه منذ الأزل، كل معروف لدينا. قرن اسم الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم باسم الجلالة: لا إله إلا الله محمد رسول الله. وفي القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله صلى على سيدنا محمد منذ الأزل، عظم سيدنا محمد منذ الأزل، كرم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم منذ الأزل. وأمرنا المولى عز وجل أن نعظمه ونكرمه ونمجده. كيف؟ بالصلاة عليه. لماذا؟ لكي يكون فضلا لنا في الدنيا وفي الآخرة. من صلى علي مرة واحدة صلى الله به عليها 10. اللهم صل على سيدنا محمد، لك 10 صلوات ورفعك 10 درجات ومحى عنك 10 سيئات. فضل كبير الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. لا يستهون أحد بكم كم هي عظيمة وكبيرة فضائل الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. حتى الكفار الآن ومنذ الأزل حتى هذا اليوم يعيشون ويتزوجون ويأكلون ويشربون ويرزقون بفضل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ماذا؟ وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الشجر والحجر والبشر والبهائم كله يعيش ويأكل ويرتزق برحمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وهذه الرحمة المولى عز وجل خصكم بها أنتم، خص بها عباده المؤمنين. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. خصوص أولا رحمة للعالمين، وخص بهذه الرحمة أمة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، المؤمنين من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فيجب علينا أن نحافظ، هذه هدية منا، فضل من المولى عز وجل، يجب علينا أن نحافظ على هذه المنة. ولله المثل الأعلى. عندما يهديك أحد أصدقائك هدية ثمينة مثل الألماس أو الذهب أو فلوس، تهتم بها كثير وتحافظ عليها وتخبئها في مكان لا يراه أحد، وكل يوم تمسحها وكل يوم تنظر إليها.
فما بالكم إذا كانت الهدية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يجب أن نحافظ على هذه الهدية. كيف نحافظ على هذه الهدية؟ نتبع ما جاءنا به الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، نسير على خطى الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم لكي يكون شفيعنا يوم القيامة، لكي ننال النجاة في الدنيا وفي الآخرة، لكي نكون معه في الفردوس الأعلى. هكذا نحافظ على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، هكذا نكون فعلا من أمة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. نحاسب أنفسنا. أنا اليوم جئت إلى مجلس شجنجي، نعم، وصليت على الرسول وقرأت القرآن وذكرت المولى عز وجل وتضرعت إلى المولى عز وجل. في اليوم الثاني لا أنسى ما كنت أفعله في الأمس. لو هممت في فعل أي معصية سواء كانت كبيرة أو صغيرة أتذكر في الأمس. أمس أنت كنت تصلي مع الرسول على الرسول صلى الله عليه وسلم وكنت تجلس مع الملائكة وكنت تتضرع إلى المولى عز وجل، فتذكر ما كنت عليه. حاسب نفسك قبل أن تحاسب. اعمل لما بعد الموت. عش حياتك، اعمل وتاجر واجمع الفلوس واجمع النقود وتزوج، وإن شاء الله رب العالمين يرزقك الذرية، لكن لا تنسى الآخرة. مهما عشنا، كم نعيش 100 سنة 70. سيدنا نوح عليه السلام عاش 1000 سنة توفي. خير الخلق سيدنا محمد توفي. كلنا أموات. حاسب نفسك الآن. هناك سؤال في القبر، هناك عذاب في القبر، هناك عذاب يوم القيامة. حاسب نفسك قبل أن تصل إلى هذا اليوم، قبل أن تصل إلى هذا الوقت. تحدث مع نفسك. ماذا قدمت؟ كم صليت؟ كم صمت؟ كم تصدقت؟ هل أزيت جاري؟ هل تبسمت في وجه ربك؟ هل أحسنت إلى والديك؟ وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. المولى عز وجل ربط رضا الله عز وجل برضا الوالدين. هل أنا رضيت والدي؟ هل كنت بارا مع والدي؟ هل رضيت شيخي؟ هل رضيت أستاذي؟ هل كنت جيدا مع عائلتي، مع أبنائي، مع بناتي؟ هل استغفرت رب العالمين؟ هل أكلت حقوق الناس؟ هل أديت الصلاة في أوقاتها؟ حاسب نفسك لكي تكون فعلا من أمة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. لأن إن المحبة، أنتم تحبون سيدنا محمد؟ أيوة. إن المحب لمن يحب مطيعه. عندما نحب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يجب علينا أن نطيع ما جاء بنا الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. إن المحب لمن يحب مطيعه. وعندما نطيع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تفوز في الدنيا وفي الآخرة. ويبشرك الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم: يحشر المرء مع من يحب. يحشر المرء مع من أحب. تحب سيدنا محمد تحشر معه، تحب سيدنا عبد القادر الجيلاني تحشر معه، تحب أولياء الله تحشر معهم، تحب الممثل فلان والراقص فلان وكريستيانو رونالدو ورونالدينو تحشر معه أبدا. يحشر المرء مع من أحب. فأكثروا من الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. وأسأل المولى عز وجل أن يجعلني وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأن يجعل هذا المجلس مجلسا مباركا فيه، وأن يجعله خالصا لوجه الله سبحانه وتعالى، ويجعله في ميزان حسناته يوم الدين. آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, setelah memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, salawat salam kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita semua di tempat ini, di hari ini bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena telah hadir di majlis salawat wa barik. Salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita untuk berkumpul dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan majlis seperti ini, majlis salawat ini adalah sebahagian daripada majlis zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatruna kitabah wa yatadawaluna fi ma bainah illa." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah."
tidaklah seseorang berkumpul di salah satu rumah Allah Subhanahu wa taala, di dalamnya membaca Al-Qur'anul Karim dan mentafsirkan Al-Qur'anul Karim, menyampaikan dan mengambil ilmu daripada Al-Qur'anul Karim, illa wa nazalat alaihimus sakinah, terkecuali Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan kepada orang-orang tersebut as-sakinah, ketenangan hati, wa ghasyiyatuhumur rahmah, dan Allah taala akan menghujani dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, wa haffathumul malaikah, dan Allah Subhanahu wa taala akan mengirim malaikat sama-sama duduk menghamparkan sayapnya, wa dzakarahum fi man indah, dan Allah Subhanahu wa taala akan menyebutkan namanya di hadapan para malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala. Ini ucapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diawali dengan kalimah mim dan alif, majtama'a, yang mana ini di dalam bahasa Arab bermakna litakid, untuk menguatkan keunggulan dan keutamaan perkara tersebut. Majtama'a, tidaklah berkumpul satu kaum, atau dalam kata lain berbahagialah, atau dalam kata lain bergembiralah untuk orang-orang yang berkumpul di salah satu rumah Allah Subhanahu wa taala, yang mana perkumpulan tersebut di dalamnya dibacakan Al-Qur'anul Karim, yang mana di dalamnya dikaji Al-Qur'anul Karim, majlis zikir seperti ini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan kabar gembira dan jaminan kepada kita semua. Illa di sini pun bermakna sebagai litakid, untuk menguatkan daripada keuntungan berkumpul bersama di majlis zikir seperti ini. Nazalat alaihimus sakinah wa nazalat alaihimus sakinah, Allah taala akan nazalat, pasti menurunkan as-sakinah, ketenangan hati, pasti bakal menurunkan cahaya di dalam hatinya, ketenangan di dalam hatinya, kesenangan di dalam hatinya, kebahagiaan di dalam hatinya, iman di dalam hatinya, mahabbah di dalam hatinya, kecintaan kepada Allah, kecintaan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke dalam hatinya akibat berkumpul di majlis seperti ini. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, dan Allah Subhanahu wa taala akan menghujani dengan rahmatnya, menghujani dengan kasih sayangnya, yang mana sebahagian daripada makna rahmat Allah Subhanahu wa taala ini adalah rahmat yang besar, sangat besar dan luas daripada makna rahmat Allah, kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala, kebahagiaan daripada Allah Subhanahu wa taala, kasih sayang dan pandangan Allah Subhanahu wa taala dicurahkan, dihujankan untuk orang-orang yang berkumpul di majlis zikir seperti ini. Wa haffat alaihimul malaikah, dan orang yang berkumpul di sebahagian dari rumah Allah Subhanahu wa taala untuk membaca Quran, mengkaji Quran, berzikir, bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa haffathumul malaikah, dan para malaikat membentangkan sayapnya duduk bersama, dan kelak yaumul qiyamah akan menjadi saksi hadirnya kita di majlisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dzakarahum fi man indah, dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam akan disebutkan namanya oleh Allah di depan para malaikat-malaikatnya Allah. Bayangkan bagaimana kita senangnya, bahagianya, bangganya ketika kita dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa taala di depan para malaikat-malaikatnya, seakan-akan Allah Subhanahu wa taala berkata, wahai para malaikatku, wahai para malaikat-malaikatku, lihatlah, saksikanlah ini manusia-manusia yang datang dari berbagai tempat di majelis salawat wa barik. Mereka datang berbondong-bondong, meninggalkan keluarganya, meninggalkan kesibukannya, meninggalkan pekerjaannya demi untuk berzikir kepadaku. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan kabar ini, ucapan ini untuk kita semua sebagai kabar gembira untuk kita semua. Disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala nama kita di depan para malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala. Ini tidak terlepas daripada berkahnya majlis salawat, berkahnya majlis zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis qudsi,
yang mana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis qudsi tersebut, di atas sana ada malaikat yang namanya malaikat sayyarah, yang mana malaikat sayyarah ini berkeliling terus mencari majelis-majelis zikir seperti ini. Tidak ada tugas untuk malaikat tersebut terkecuali mencari majelis-majelis zikir seperti ini. Maka ketika menemukan di dunia ini ada majelis zikir, maka menghafirilah malaikat sayyarah tersebut ikut duduk bersama dan mengundang malaikat yang lainnya. Halummu ila hajatikum, wahai malaikat-malaikat sayyarah yang lainnya, halummu ke sini, ayo ila hajatikum. Inilah tujuan-tujuan kalian, inilah yang kalian cari, majelis-majelis mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka berbondong-bondong datanglah para malaikat tersebut duduk bersama di majelis-majelis seperti ini. Maka setelah selesai majelis-majelis seperti ini, para malaikat Allah Subhanahu wa taala kembali ke tempatnya masing-masing dan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, ya malaikati madza taraktum ibadi, wahai malaikat-malaikatku, madza taraktum ibadi, dalam keadaan apa engkau meninggalkan hamba-hambaku, dalam keadaan apa engkau meninggalkan ahli majlis zikir ini, dalam keadaan apa, lagi ngapain? Majlis-majlis zikir tersebut, di sana ada majlis salawat wa barik, lagi ngapain? Di salawat wa barik tersebut yang datang jauh-jauh, ada yang dari Bandung, dari Jakarta, dari ujung dunia misalnya, ngapain mereka berkumpul di majlis-majlis seperti ini? Maka malaikat Allah Subhanahu wa taala menjawab, ya Allah, Engkau Maha mengetahui, Alamul Ghuyub. Allah Subhanahu wa taala bertanya bukan berarti Allah taala tidak tahu terhadap perkara tersebut, tapi untuk menekankan daripada keunggulan majelis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian malaikat menjawab pertanyaan tersebut, khaufan min narik. Ya Allah, mereka berkumpul di majlis zikir seperti ini karena takut akan nerakamu. Allah Subhanahu wa taala bertanya kembali, apakah mereka pernah melihat nerakaku wahai para malaikat? Malaikat menjawab, tidak pernah ya Allah. Allah Subhanahu wa taala bertanya kembali, lalu andai kata mereka pernah melihat dengan mata kepalanya nerakaku, siksaku, kepedihanku, maka bagaimana? Malaikat menjawab, ya Allah, andai kata mereka pernah melihat nerakamu, siksamu, kepedihanmu, maka mereka akan lebih takut lagi kepadamu dan lebih bersemangat lagi hadir di majelis-majelis seperti ini. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bertanya kembali kepada malaikat-malaikat tersebut, lalu apa yang mereka inginkan selain daripada takut akan nerakaku wahai malaikatku? Para malaikat menjawab, ya Allah, mereka toma'an bi jannatik, menginginkan memasuki surgamu ya Allah, berandai-andai memasuki surgamu. Kemudian Allah Ta'ala menjawab, apakah mereka telah melihat surgaku? Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala bertanya seperti itu. Malaikat menjawab, belum pernah ya Allah. Lantas andai kata mereka pernah melihat surgaku, maka apa yang terjadi? Ya Allah, andai kata mereka yang hadir di majlis zikir seperti ini telah melihat kenikmatan surgamu, telah melihat surgamu, maka akan asyaddu tama'an, akan lebih menginginkan untuk memasuki surgamu, akan lebih bersemangat hadir di majlis-majlis zikir seperti ini. Kemudian apa kata Allah Subhanahu wa taala selanjutnya di dalam hadis qudsi tersebut? Ada bisyarah, kabar gembira untuk kita semua. Ushidukum ya malaikati, saksikanlah oleh engkau semua wahai malaikat-malaikatku, wa izzati wa jalali, demi kegagahanku, demi keagunganku, aku mengampuni seluruh dosa-dosa orang yang hadir di majelis seperti ini. Dosa yang telah lalu dan dosa yang akan datang, semuanya habis aku ampuni berkah daripada hadir di majlis zikir, di majlis salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam ayat Al-Qur'anul Karim,
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار الذين يذكرون الله قياما وقعودا, yaitu mereka orang yang berzikir mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala qiyama wa qu'uda, dalam keadaan berdiri ataupun duduk, wa ala junubihim, dan berzikir dalam keadaan berbaring, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, dan memikir-mikir, mengkaji, mendalami segala ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang ada di langit dan yang ada di bumi. Rabbana, ya Allah, Tuhan kami semua, ma khalaqta hadza batila, tidak ada perkara yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan yang sia-sia, yang cuma-cuma. Subhanaka, maha suci Engkau ya Allah, faqina adzabannar, semoga kita dijauhkan daripada siksa api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini dalam artian menyuruh kepada kita untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala di semua kondisi dan situasi. Lagi apapun hari-hari kita, biasakanlah hari-hari kita diisi dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik kita lagi berdiri, lagi duduk, lagi berjalan, lagi istirahat, lagi bekerja, dalam segala aktivitas kita dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ketika mengatakan, ketika membahas tentang zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, zakarul qiyam qabla al-qu'ud, Allah Subhanahu wa taala mengatakan zikir qiyaman wa qu'udan, zikir berdiri sebelum duduk. Disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala zikir dalam keadaan berdiri terdahulu sebelum Allah Subhanahu wa taala menyebutkan zikir dalam keadaan duduk. Di luar sana ada sebahagian manusia yang mana akalnya tersendat, kata beliau, yang mana anti terhadap zikir dalam situasi dan kondisi yang bermacam-macam. Padahal Allah Subhanahu wa taala telah membolehkan berzikir dengan segala macam dan segala variasi. Banyak yang mengantikan zikir dengan berdiri, zikir dengan seperti menyanyi, zikir dengan memakai nazam, zikir dengan seperti menari, zikir dengan berbagai gerakan. Padahal Allah Subhanahu wa taala mengatakan zikir dengan keadaan berdiri sebelum menyebutnya zikir dalam keadaan duduk. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, bahkan zikir dalam keadaan berbaring pun ini adalah perkara yang diunangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, dan memikir-mikir segala ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang ada di langit dan yang ada di bumi, mengkaji, mendalami, menyelami segala ciptaan Allah Subhanahu wa taala, bertafakkur, memikir-mikir daripada kehidupan kita semua, memikir-mikir daripada kehidupan setelah hidup kelak, apa yang akan kita bawa setelah kematian. Hasibu qabla an tuhasabu, hasibu, maka hisablah diri-diri kalian, qabla an tuhasabu, sebelum kalian dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Hitunglah kesalahan-kesalahan kita, hitunglah kekurangan-kekurangan kita sebelum dosa-dosa kita dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah kita sudah baik terhadap sesama? Apakah kita sudah tersenyum terhadap sesama? Apakah kita sudah berlaku baik dan berbakti terhadap orang tua? Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk menyembahnya dan berbuat baik terhadap orang tua. Sudahkah kita berbuat baik terhadap guru kita? Sudahkah kita berbuat baik dengan sesama muslim kita? Sudahkah kita sholat tepat waktunya? Sudahkah kita melakukan segala perintah Allah Subhanahu wa taala? Sudahkah kita menjauhi segala larangan daripada larangan Allah Subhanahu wa taala? Hisablah diri kalian, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebelum dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala.
Kita di malam ini duduk bersama, di majelis ini kita semua duduk bersama, di tempat ini kita berkumpul bersama membaca Quran, membaca zikir, membaca salawat. Kemudian andai kata esok hari kita mau bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, baik itu kecil ataupun besar, maka fikirkanlah ketika kita mau bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan hari kemarin kita berzikir kepada Allah, kita mengingat Allah, kita mengharapkan ampunan Allah, kita mengharapkan maghfirah daripada Allah, kita mengharapkan daripada cintanya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua, mengajarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memperbanyak membaca salawat kepada baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena salawat ini adalah satu perkara yang sangat besar keunggulan dan faedahnya, satu perkara yang sangat besar keagungannya, sampai saking besarnya salawat, keagungan salawat tersebut tidak ada yang tahu akan kesempurnaan membaca salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika kita memiliki hajat dan keinginan, kemauan ingin digabul oleh Allah Subhanahu wa taala, maka bersalawatlah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bertawajuhlah, bertadarru'lah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan berdoa. Di dalam doa tersebut awalilah doa kita dengan salawat dan akhirilah doa kita dengan salawat, karena syarat diijabahnya doa oleh Allah Subhanahu wa taala harus diawali dengan salawat dan diakhiri dengan salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan di dalam hadisnya, akrabukum aktsarukum alayya salatan, orang yang paling banyak membaca sholawat kepadaku ketika di alam dunia, maka orang tersebut yang akan paling dekat denganku di akhirat. Maka siapapun yang ingin berdekatan, berdampingan, duduk bersama di akhirat yaumul qiyamah dengan baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hendaknya memperbanyak sholawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dengan sholawat tersebut akan menjadi jembatan yang menjembatani kita untuk berdampingan, berdekatan dengan Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya fi kulli yawmin 10 marrat, siapa orang yang membaca sholawat kepadaku di setiap harinya secara dawam kontinu terus menerus 10 kali, wajabat lahu syafaati, maka wajib mendapatkan syafaatku, pertolonganku, pertolongan dan pembelaan daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan bersolawat 10 kali kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man shalla alayya fi kulli yawmin mi'ata marrah, dan siapa orang yang membaca solawat kepadaku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, di setiap harinya mi'ata marrah, 100 kali, qadallahu lahu mi'atu hajah, salasuna fid dunya wa sab'una fil akhirah. Allah Ta'ala akan memberikan keinginannya, memberikan harapannya, mengijabah doa-doanya. 30 di dunia diberikan dan 70 di akhirat diberikan untuk orang yang membaca sholawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 100 kali, tentunya dengan ikhlas, dengan yakin, dengan tekad yang kuat, dengan istiqamah. Segala larangan Allah Subhanahu wa taala dijauhi, segala perintah Allah Subhanahu wa taala dikerjakan, lalu bersolawat kepada Nabi, bertadarru, bertawajuh, apapun yang kita inginkan akan digabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa man shalla alayya fi kulli yawmin 1000 marrah, dan siapa orang yang bersolawat kepadaku, kata baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1000 kali di setiap harinya, lam yakhruj minad dunya illa wa qad tabawwa'a maq'adahu fil jannah, tidak akan keluar dari dunia terkecuali oleh Allah Subhanahu wa taala diperlihatkan tempatnya di surga Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan mati terkecuali telah digembirakan dengan melihat surganya Allah Subhanahu wa taala. Betapa tinggi keagungan kedudukan bersolawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu perbanyak baca salawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada kita semua
untuk mencintainya, untuk mengagungkannya, untuk memuliakannya. Ini bukan karena Nabi butuh dengan pengagungan kita, tapi kita yang butuh mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena di dalam pengagungan tersebut, di dalam sholawat tersebut, di dalam memuliakan tersebut, banyak daripada manfaat dan faidah untuk kita semua, kebaikan dan kebagusan untuk kita semua. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak perlu dengan pengagungan kita, tidak perlu dengan pemuliaan kita, karena Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kita tahu semua sejak zaman ajali, namanya disandingkan dengan nama Allah di bawah arasy-Nya Allah Subhanahu wa taala dalam kalimah la ilaha illallah. Namanya Allah disandingkan dengan namanya baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam Al-Qur'an Allah taala jelas berfirman, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Innallaha wa malaikatahu, sesungguhnya Allah dan para malaikat-malaikatnya Allah, yusholluna 'alan nabi, senantiasa bersalawat kepada Nabi. Dalam makna yang lain, senantiasa mengagungkan Nabi, senantiasa memuliakan Nabi. Tanpa kita muliakan Allah dan malaikat, senantiasa selalu dan selalu memuliakan dan mengagungkan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam terusan ayatnya, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, yang di dalam hatinya ada keimanan, sallu, bersalawatlah, sallu, agungkanlah, sallu, muliakanlah, sallu, mengagungkan, bersalawatlah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan dan mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita, la yu'minu ahadukum, tidak sempurna keimanan seseorang di antara kalian hatta, sehingga rasa cintanya kepadaku, kata Nabi, lebih besar daripada rasa cintanya kepada anaknya, kepada orang tuanya, kepada hartanya, kepada seluruh manusia, sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nomor satu di hatinya. Maka perbanyaklah membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, perbanyaklah membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena ini adalah kemanfaatan dan kebaikan untuk kita semua. Dekatkanlah diri kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berjalanlah di jalannya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cintailah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikatakan, innal muhibba liman yuhibbu muti'uh. Innal muhibba, sesungguhnya para pecinta, liman yuhibbu, bagi siapa yang dicintai, kepada siapa yang dicintai, muti'uh, akan selalu taat kepadanya. Ketika kita mencintai Nabi Muhammad SAW, kita akan taat kepada Nabi SAW dan mengikuti jejak langkah Nabi besar Muhammad SAW. Tadi bertanya beliau Maulana Syekh kepada kita semua, apakah kita cinta kepada Nabi Muhammad? Apakah kita cinta kepada Nabi Muhammad? Maka sang pecinta itu akan selalu mengikuti terhadap orang yang dicintainya. Ketika kita mengatakan kita cinta kepada Nabi Muhammad, maka tidak ada pilihan lain terkecuali mengikuti jejak langkah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita berjalan di jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengikuti jejak langkahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sang pecinta itu orang yang mengidolakan, seorang yang mencintai, kelak akan dikumpulkan, dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama orang yang dicintainya. Ketika kita mencintai Nabi Muhammad, maka insyaallah yaumul qiyamah akan dibangkitkan bersama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhsyarul mar'u ma'a man ahab, dibangkitkannya seseorang, dibangkitkannya manusia bersama siapa yang ia cintai.
Ketika kita di dunia mencintai para ulama, dibangkitkan dengan para ulama, mencintai solehin, dibangkitkan dengan para solehin, mencintai Nabi Muhammad SAW, dibangkitkan dengan Nabi Muhammad SAW. Tapi ketika kita di alam dunia mencintai Ronaldo, Ronaldinho, ataupun siapapun itu namanya, daripada orang-orang barat ataupun daripada orang-orang yang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, maka kelak yaumul qiyamah akan dibangkitkan dengannya. Na'udzubillah min dzalik. Inilah ajaran daripada ajaran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua yang hadir di sini, beliau mendoakan semoga Allah taala memberkahi majlis ini, memberkahi kita semua, dan menggolongkan kita semua menjadi orang-orang yang diselamatkan, dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik di dunia hingga di akhirat. Sebagaimana kita berkumpul di tempat ini di dunia, semoga kelak dikumpulkan di akhirat di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin at-tahirin. Allahumma inna nas'aluka bima sa'alaka bihi habibuka wa nabiyyuka wa syafi'uka Muhammad sallallahu alaihi wasallam أن ترفع عنا الداء والبلاء والغلاء والوباء وسلطة الأعداء. توفنا وأنت راض عنا يا الله، وألحقنا بالصالحين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا يسرته وأعطيته بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة، ولا تجعله حفرة من حفر النار. اللهم أنطق ألسنتنا عند السؤال. اللهم بيض وجوهنا يوم تسود الوجوه. اللهم أظلنا بذلك يوم لا ظل إلا ظلك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أو أقل من ذلك، وأصلح شأننا كله يا أكرم الأكرمين. يا رجاء السائلين، يا أمان الخائفين، يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم أنت قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. فنتوسل إليك بحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم أن تبعد هذا الوباء، وباء كورونا، عن أندونيسيا وعن سائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ أندونيسيا، واحفظ أهل أندونيسيا، واحفظ سائر بلاد المسلمين. اللهم يا رب العالمين، يا الله يا الله يا الله، ليس لنا ملجأ سواك يا الله، ضاق بنا الرجاء يا الله، ليس لنا رب سواك يا الله. سبحانك ربنا إنك تغفر لنا وترحمنا، إن لم تغفر لنا من يغفر لنا يا الله، إن لم ترحمنا من يرحمنا يا الله، إن لم تعفو عنا من يعفو عنا يا الله. اللهم لا تعاملنا بما نحن أهله، وعاملنا بما أنت أهله يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما نعلم، واغفر لنا ما لا نعلم، واغفر لنا ما أنت به أعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ثبتنا على صراطك المستقيم، اللهم ثبتنا على صراطك المستقيم، وهون علينا سكرات الموت، وهون علينا سكرات الموت، واغفر ذنوبنا جميعا، وبدل سيئاتنا حسنات، وبدل سيئاتنا حسنات، واكتبنا عندك من السعداء في الدنيا وفي الآخرة. اللهم احفظنا واحفظ جميع المسلمين، اللهم احفظنا واحفظ زوجاتنا وأبناءنا وآبائنا، اللهم احفظ جماعتنا واحفظ تلاميذنا وطلابنا. اللهم اجعل جميع أعداء المسلمين يا رب العالمين. يا الله يا الله يا الله، عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك النصير. ليس لنا رب سواك يا الله، استجب ما دعوناك به يا الله. اللهم علينا الدعاء ومنك الإجابة، اللهم علينا الدعاء ومنك الإجابة، اللهم علينا الدعاء ومنك الإجابة. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم بارك هذا المجلس، اللهم بارك مجلس صلوات، وبارك اللهم بارك جماعة هذا المجلس، اللهم بارك من حضر في هذا المجلس، اللهم بارك صاحب هذا المجلس، اللهم بارك بهم وبأصولهم وبفروعهم إلى يوم الدين. اللهم أنزل عليهم السكينة والرحمة والرضا والغفران، وأمدهم بمدد من عندك يا الله، وارزقهم رزقا حلالا طيبا مباركا فيه.
وارزقهم ذرية صالحة تعبدك ولا تشرك بك شيئا. اللهم اعط كل منا سؤله يا رب العالمين. اللهم وفق أخي أبا حافي لما تحبه وترضاه قولا وعملا صالحا يا الله. اللهم اجعله من أصحاب العمر الطويل والرزق الوفير، واجعل ذريته ذرية صالحة، واجعل عمله خالصا لوجهك الكريم. اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم، واجعله في ميزان حسناته إلى يوم الدين. اللهم بارك له في مجلسه، وبارك له في حياته، وبارك له في زوجته، وبارك له في أولاده، وبارك له في ماله، وبارك له في رزقه، ووسع عليه في رزقه يا رب العالمين. وحنن قلوب عبادك المؤمنين عليه يا الله. يا الله يا حي يا قيوم يا سبوح يا قدوس يا ذا الجلال والإكرام، استجب ما دعوناك فيه يا الله. اللهم كما جمعتني بأحبتي في الدنيا اجمعني بهم في الآخرة على حوض نهر الكوثر في الفردوس الأعلى مع حبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، واسقنا من يده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم أرسل ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا هدية واصلة إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن جنابه الشريف إلى الأنبياء والمرسلين صحابة رسول الله أجمعين، الأولياء والصالحين، جد الباز عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، وإلى والدينا ووالديكم، مشايخنا ومشايخكم، من علمنا من علمكم، من له حق علينا إلى يوم الدين، أمواتنا أمواتكم جميع أموات المسلمين كافة عامة، وأن يجعل الله آخر كلامنا أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم حقا وصدقا على نية القبول والإجابة. الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بارك الله بكم جميعا، وإن شاء الله هذا العمل المقبول من المولى عز وجل. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum. Pakai kain. Para jemaah rahimakumullah, alhamdulillah orang parantos ngumpulkeun ilmu eta gentos dina kitab al-hikam nu biasa ku urang diaos. Insyaallah minggon payun sapertos biasa urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan berkah nu aya di diri jiwa ilmu Tuan Syekh Abdul Qadir sing dicepretkeun ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya majelis orang tutup, wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Para jemaah hadirin wal hadirat rahimakumullah, ka anu teu acan dilebetkeun data dirina ka barudak koperasi Baitul Mal Abah Kuka atau nanti koperasi Abah Barkah Abah Kuka Abadi di antos kangge ngadatana supados gambil ngadata jamaah dietang sindarangan sajabina. Doakeun tetep perjuangan urang dina Baitul Mal Abah Kuka sing dipasihan dina ayak dina aya dina kalancaran keberhasilan di Allah Subhanahu wa taala. Sateuacan bubar urang maoskeun heula Mars Kuka anu kadua ya tarim wa ahlaha. Ya tarim ya tarim ya tarim ya tarim syainillah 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 sadena ya tarim ya tarim ya tarim ya tarim syainillah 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 syainillah
شيء لله شيء لله شيء لله يا تريم يا تريم يا تريم يا تريم شيء لله شيء لله شيء لله شيء لله حبيبنا الكريم حبيبنا الكريم شيء لله شيء لله شيء لله شيء لله يا تريم يا تريم يا تريم يا تريم شيء لله شيء لله شيء لله شيء لله بجاه بعلوي بجاه بعلوي شيء لله شيء لله شيء لله شيء لله يا تريم يا تريم يا تريم يا تريم شيء لله شيء لله شيء لله شيء لله كرهن تنجدي شيخنا إبراهيم شيخنا مصدوقي رحمهم الله شيء لله شيء لله يا تريم يا تريم يا تريم يا تريم شيء لله شيء لله شيء لله شيء لله شيخ أحمد هدايات شيخ أتين مصدوقي رحمهم الله شيء لله شيء لله يا تريم يا تريم يا تريم يا تريم شيء لله شيء لله شيء لله شيء لله بيت المال abakuka dan perjuangannya disukseskan Allah diberkahi Allah ya tarim ya tarim ya tarim ya tarim شيء لله شيء لله شيء لله شيء لله pesantren Cijenggih dan desa Cijenggih dirahmati Allah diberkahi Allah ya tarim ya tarim ya tarim ya tarim شيء لله شيء لله شيء لله شيء لله doanya jemaah moga diijabah hidup penuh berkah dan husnul khatimah ya tarim ya tarim ya tarim ya tarim
Muhammad sinarang sadaya amalna insyaallah dibalas ku Allah berpuluh beribu-ribu lipat kali ganda. Sadajan salam simkuring ngadoakeun ka sadayana anu hadir ibu bapak anu sepuh anu menetep cagetna mugi suming ka pamina masing-masing disambut kalian keselamatan hikmah barokah rezeki sidara kabingahan anu saageng-agengna hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cekap ku istilam teu aya musafahah heula margi anjeunna Syekh Ahmad tiasa musafahah ka urang sadayana. Hatur nuhun mangga. Oke, mangrupikan perhatusan ka sadayana jamaah baik ibu-ibu maupun bapak-bapak anu suja bade pengobatan. Insyaallah dina wengi ayeuna dibuka pengobatan gratis di paling kaleren masjid. Hatur nuhun mugi janten